Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa mawalah. Marilah yang pertama kali geutanyoe memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Taala di ateueh segala limpahan rahmat dan karunia-Nya. Seulaweuet dan saleuem mari pula dan sampaikan keharibaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para al dan sahabat sekalian. Yang mulia Abu Imam Masjid dan yang lôn tuan muliakan teungku-teungku sebagai jamaah pengajian tetap yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Marilah pada pengajian geutanyoe malam nyoe akan geutanyoe hayati tentang hal pengakuan esa Allah di dalam bekerja. Sebagai rukun iman yang geutanyoe selalu ingat dan wajib geutanyoe percaya, pekerjaan yang terjadi khairihi wa syarrihi minallah. Baik pekerjaan itu sifatnya adalah khairun, artinya baik, atau sifat pekerjaan tersebut adalah syarrun, sifatnya adalah hana baik, ujong jih adalah bandua macam minallah. Jamaah yang terhormat, kalimat gét dan hana gét lahé adalah Allah nyang peujeuet. Di dalam ilmu geuteuntukan adalah payah dua sisi tinjauan. Satu sisi tinjauan adalah meyakini dan mengimani. Dalam satu sisi tinjauan yang kedua adalah berbicara dan mengatakan. Laén sudut iman, laén sudut peugah. Iman adalah satu sisi, tetapi peugah adalah sisi yang lain. Dengan kata yang lain, sigi keimanan karena memang itu adalah pokok. Sedangkan sisi pembicaraan karena itu adalah adab. Maka karenanya, geutanyoe mengimani kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang kebiasaan pada mengesakan Allah zat sifat dan yang terakhir pada pekerjaan, setiap kejadian di ateueh permukaan alam, na nyang indah, na nyang hana indah. Tetapi dua-dua tersebut adalah khairihi wa syarrihi minallah. Apabila barang tersebut indah dan hana indah terjadi adalah daripada Allah Subhanahu wa Taala, kemudian adalah lé geutanyoe dalam sisi keyakinan pakriban, dan dalam sisi penyampaian dan pengakuan pakriban. Sehingga di dalam kitab geutuléh, "Idza aradallahu ay yudhhira fadlahu alaika, khalaqa wa nasaba ilaik." "Idza aradallahu ay yudhhira alaika fadlahu, khalaqa wa nasaba ilaika." Andai kata Allah Subhanahu wa Taala akan mempernampakkan suatu kelebihan dan keanugerahannya Allah keu geutanyoe, nyang bahwa barang nyan neuneuk peuleumah nyoe merupakan pemberian Lôn, nyoe adalah ciptaan Lôn, dan nyoe adalah Lôn bri keu gata. Cara jih adalah nyang pertama, khalaqa, neupeujeuet buet nyan lé Allah Taala. Neupeujeuet sehingga ék taseumayang, neupeujeuet sehingga roh tabaca Quran, neupeujeuet dan semuanya pekerjaan-pekerjaan itu adalah Allah nyang peujeuet. Dalam kalimat adalah khalaqa, adalah baik khalaqa nyan khairan atau khalaqa nyan syarran. Sesudah yang menjadikan pekerjaan itu adalah Allah Subhanahu wa Taala, baik buet gét atau buet hana gét, pada ujung kalimat tersebut, "wa nasaba ilaika", lalu pekerjaan tersebut neupeubangsa lé Tuhan, geunisbah keu geutanyoe. Artinya, dalam bentuk kejadian Allah khalaqa, dalam bentuk nisbah adalah pulang keu geutanyoe. Artinya, dalam kejadian Allah nyang peujeuet, dalam kheun hanjeuet kheun buet Allah niko. Lalu dalam keadaan tersebut adalah bagi dua. Satu sisi adalah barang nyang neupeujeuet lé Allah Taala na nyang jroh, dan satu sisi na nyang neupeujeuet lé Allah Taala barang nyang hana jroh. Lalu kemudian apabila buet nyan neukeumeuk peudeuh lé Tuhan, keumeuk sanggob salat, sanggob zakat, sanggob haji, sanggob ubé nyang sanggob. Lalu ata nyan adalah neupeujeuet lé Allah. Andai kata Allah hana neupeujeuet buet, maka buet nyan hana jeuet. Andai kata Allah Taala hana neupeujeuet benda tersebut, barang tersebut hana jeuet. Sesudah neupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala, adakala nyang neupeujeuet nyan khairan, adakala nyang neupeujeuet nyan syarra. Ka lheueh neupeujeuet, peue nyang neupeujeuet nyan adalah kira-kira neuh fadlihi, satu karunia Allah Taala. Kemudian pada ujong, "wa nasaba ilaika", neukheun teuk buet nyan buet geutanyoe. Bak neukheun buet nyan buet geutanyoe dua peue, nyang gét tapeubuet juga gata tukang peugét, nyang brok tapeugét juga gata tukang peugét. Meunyoe meunoe juga adalah kureueng lumpang. Tetapi adalah Suhail bin Abdullah radhiyallahu an neutuléh di dalam kata-kata beliau. Cobalah geutanyoe perhatikan. "Idza amalal abdu hasanatan, wa qala, 'Ya Rabbu, anta bi fadlika ista'maltu, wa anta a'intu, wa anta istahaltu.'" Andai kata sidroe manusia dilakukan satu pekerjaan, andai lheueh jipeubuet saboh-saboh buet, lalu kemudian dikheun, "Ya Rabbu, anta bi fadlika ista'maltu." Lôn ka ék lôn peubuet semata-mata bantuan Droeneuh. Ya Tuhanku, lôn ék neuteubantu hana hindah jatoh bak buet brok semata-mata bantuan Droeneuh. Lôn neupeumudah buet nyoe semata-mata neupeumudah lé Droeneuh. Sama dengan karena buet nyan adalah Allah peujeuet, bak buet jroh adalah taakui Allah peujeuet. Seungkira kon neubantu, han ék seumayang. Seungkira kon neubri dibantu lé Droeneuh, han ék puasa. Seungkira kon neubantu lé Droeneuh, han ék peubuet taat, dan seterusnya. Artinya, ubena buet nyang jroh-jroh takheun Droeneuh bantu, ya Allah. Nyang phon adalah droe jipinyoe, dan nyang keudua takheun pinyoe. Keusimpulan, buet bandum jih Allah peujeuet. Apabila buet nyang meuikat deungon buet gét ka tapeubuet, nyang peurtama tayakin nyang peujeuet buet nyan Allah dan takheun, "Seungkira kon Droeneuh bantu lôn, han ék lôn peubuet taat, ya Allah. Seungkira kon neubantu lôn, han ék lôn keureujakan buet taat nyang Allah Taala." Meunyoe meunan beuntuk peungakuan dan kira-kira keuyakinan dalam keuimanan tangakui buet Allah, di dalam peungakuan walaupun geutanyoe nyang peubuet rukuk, sujud, boh padé dan seumayang geutanyoe, takheun mandum Allah bri, syakarallahu lahu dzalik. Allah adalah mengucapkan terima kasih, mensyukuri, seakan-akan neupujoe geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Keumudian, apabila neupujoe lé Allah Taala, pakon neupujoe? Nyang peurtama, lôn peubuet teuakui lôn, dan nyang keudua, buet nyan teuakui buet lôn. Seusudah nyan Allah neukheun, "Ya abdi," bila ka takheun hamba nyan, tutoe nyan, peurkataan nyan, lôn adalah neupeujeuet lé droeneuh bak buet lôn, dan memang droeneuh nyang peujeuet buet, bila teuakui lé gobnyan, neukheun lé Allah Taala, "Anta, hai manusia, gata nyang taat keu lôn, wa anta taqarrabtu ilayya, dan droe keuh nyang peutoe droe deungon lôn." Keusimpulan Bakri, meunyoe ka teuakui lé geutanyoe Allah nyang peujeuet buet, dan keumudian tangaku di dalam ungkapan deungon doa, seungkira kon droeneuh Allah han ék lôn peubuet buet nyoe, óh ka lagée nyan nyang peurtama Allah mensyukuri ateueh ungkapan nyang ka takheun, Dan nyang keudua neukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, "Kon meunan, hai hamba Lôn. Pakri cit kah ka taát keu Lôn dan gata tapeutoe droe ngon Lôn." Artinya neukheun lé Tuhan, "Kon buet Lôn nyan, buet droe kheueh. Kon buet Lôn nyan, droe teuh peubuet." Pakon keu meunan? Inilah makna jih, peue makna khalaqa. Neupeujeuet buet nyan lé Allah Taala bak geutanyoe. Barang nyang ka neupeujeuet buet gét, taakui Allah peujeuet, dan memang taungkapkan nyang bahwa tapeubuet buet gét Allah peujeuet. Ini bahasa yang paling indah, bahasa yang paling gét, dan kemudian dalam bahasa nyan neukheun lé Tuhan, "Kon Lôn nyang seumayang, gata. Kon Lôn nyang peujeuet bri zakeuet, droe kheueh. Kon Lôn." Seubeunajih nyoe adalah kon keujadian nyang neupeugah lé Allah, kon memang pokok keujadian, teutapi adalah neubri hak mong lé Allah keu geutanyoe. Nisbah, wa nasaba ilaika. Apabila ka neupeugét meunoe nisbah, "Kon Lôn seumayang," gata seumayang, gata peubuet. "Kon Lôn bantu gata memang tatem taát," maka lheueh keumudian adalah gata peubuet. Apabila lagée nyan beuntuk jih pakri, maka bila neuneuk bri upah, ka sah bri upah nangko. Pakon neubri ongkos lé Allah Taala di ateueh keureuja? Kareuna taakui Allah nyang peujeuet dan memang tanyatakan Allah nyang peujeuet, lalu di ujong nyan neupeugah lé Allah Taala, "Kon buet Lôn, buet droe kheueh," ini nisbah, maka layaklah Allah Taala neubri pahala di ateueh peubuet taát. Teutapi meunyoe meungingat kon kareuna memang kalimat teuseubut, hana layak geutanyoe akan meurumpok imbalan daripada Allah Taala. Pakon keu jeuet hana layak lé Allah Subhanahu wa Taala neuteurimong imbalan? Karena juga terdapat dalam tulisan, "La tatlub iwadan ala amalin lasta lahu fa'ila." Buet nyang ka teujadi kon geutanyoe tukang peubuet, Allah peujeuet buet. Pakri cit Allah Taala meumada mantong keu geutanyoe, ét han neutulak buet nyan, ét han neukheun buet nyan hana yuem bak gata, sudah cukup, sudah satu. Nyang keudua adalah, apabila dingieng lé sidroe manusia dalam keujadian ila nafsih, katakanlah lôn peubuet, lôn keureuja, lôn, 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 lôn mandum, hana meudaleh ngon Allah. Keumudian, peue kheun, "Ana amiltu," wab lôn seumayang, wab lôn wab sungoh ék, wab jeuet sungoh meuteumé, bab memang hemat tinggai. Peue atra mandum tayakini adalah ngon wab droe teuh, sehingga lôn taát keupada Allah sanggob kareuna memang nekat. Jeuet lôn meurunoe kareuna lôn yakin bak watée bahasa nyan taneuk peugah mengandalkan keumampuan pribadi geutanyoe keu Allah, a'radallahu an. Hana neungieng lé Allah Taala nangko. Pakon? Beungéh Tuhan nangko. Pakon keu beungéh? Dikarenakan kareuna buet-buet droeneuh Allah, lé geutanyoe hanya menyatakan buet geutanyoe. Kareuna nyang peujeuet buet nyan adalah Allah Taala, lé geutanyoe taakui buet droe teuh. Teutapi peue cit meunyoe bak buet brok, bak buet nyang hana panan, meunyoe seungkira buet nyan taanggab buet droe teuh, lalu lé Allah Taala neukheun, meunyoe lagée nyan buet nyang tapeubuet nyan taanggab buet droe teuh, lôn pakri hana lôn deungoe gata dan beungéh. Pakri cit neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe seungkira bak buet brok bunoe, bék tapeugah buet Allah Taala. Pakri cit adalah, "Allahumma inni zalamtu nafsi. Allahumma inni zalamtu nafsi." Ya Tuhanku, lôn ka salah. Padahai nyang peujeuet Allah Taala nangko. Tapi peujeuet buet Allah, meungaku sagai-sagai teumpat nyan dalam peungakuan bék peugah Allah. Soe peujatoh maksiet, peujeuet manusia lam taát, Allah. Sidroe manusia jatoh lam maksiet, soe peujeuet? Juga Tuhan. Nyan peue lam sisi? Dalam sisi keuyakinan dan keuimanan. Teutapi dalam sisi peungakuan hana dab. Tatanyong soe peugét buet taát, droeneuh ya Tuhanku. Lalu keumudian bila meunan taakui, neukheun lé Tuhan, "Kon lôn, hai hamba lôn peujeuet, tapi gata, maka lôn balah." Antai jatoh buet brok hana jeuet takheun, pakon keu jeuet, geupeujeuet lé Tuhan bak lôn. Meunyoe nan bahasa nyang hana adab, hai keupeue neupeubuet buet maksiet sabe-sabe ngon tuha, ka keunoe keundak Tuhan keu lôn. Nyan pakri, hana adab. Nyoe, nyoe, nyoe. Peugah jeuet, han. Inilah hana adab. Teutapi pakri cit nyang dalam bawa jih, lé Allah Taala bila tapeugah buet droeneuh ya Tuhanku bak buet taát, lôn ka jatoh buet salah pakri, "Inni zalamtu nafsi zulman katsira." Ubena buet salah ka jatoh lôn ya Tuhanku dalam buet salah, ka meuceureumeung lôn dalam buet salah, Seakan-akan dalam kalimat takheun lôn ka lôn peubuet salah, bak geutanyoe na buet. Meunyoe bak takheun, "Inni zalamtu nafsi," lôn ka lôn peubuet salah, taiktikeuet na buet bak manusia, kon nyang peujeuet buet nyan Allah, itu juga salah. Teutapi takheun, "Inni zalamtu," adalah dalam sisi adab. Meunyoe ka taakui geutanyoe salah ngon Allah Taala, neukheun, "Ya abdi, ana a'inta wa ana sahhalta." Hai manusia, meunyoe meunan, lôn nyang peujeuet dan lôn nyang peumudah. Apabila barang tersebut ka talakukan pekerjaan dan gata ka tapeubuet buet salah, dan kemudian adalah barang nyang ka hana beutôi ka talakukan, maka apabila lagée nyan ka taakui buet geutanyoe buet salah, walaupun nyang peujeuet salah nyan Allah Taala, maka bak watée ka takheun haba nyan, Allah Subhanahu wa Taala neukheun, "Inni qadaitu, wa inni qaddartu, wa qad afaut." Lôn nyang peujeuet buet salah, hai manusia. Dan lôn kira-kira nyang peujeuet buet nyang hana gét nyan. Tapi kareuna ka taakui buet nyan buet droe kheueh, lôn peumeuáh dan adalah lôn tôb keusalahan. Keusimpulan, buet gét Allah peujeuet. Meungaku pula Allah Taala adalah nyang peujeuet. Buet Allah peujeuet. Kareuna bak buet gét meungaku juga Allah nyang peujeuet. Mudah-mudahan bila tameungaku buet gét Allah peujeuet dan droe buet buet gét juga Allah peujeuet, maka geutanyoe nyang peurtama neupujoe dan neuterima kasih lé Allah Taala dan neukheun lé Allah Taala, teutapi kon buet lôn, buet gata. Antre troh basa jih, "Terima kasih, Teungku, kepada kantin bantu." Kon seubeuna jih kon lôn, droeneuh payah lôn terima kasih lé lôn, Teungku. Nyoe terima kasih Teungku ka Teungku bri terima kasih. Tapi kon nyan nyang droe tajaweueb. Kon lôn seuharôh jih droe terima kasih keu lôn. Lôn nyang harôh terima kasih keu droe. Itu bahasa adab. Lalu meunyoe jak troh buet salah adalah mengakulah salah geutanyoe. Droe watée mengaku salah, "Lôn ka salah, ya Tuhanku. Lôn ka memang melakukan mungkar, ya Tuhanku. Lôn ka lôn peubuet buet nyang hana gét, ya Tuhanku. Pakri keu lôn." Dalam kalimat mengatakan, "Lôn ka lôn peubuet buet salah," bék taiktikeuet bahwa bak manusia na buet. Meunyoe taiktikeuet bak manusia na buet, sama dengan inoe ka juga hana lumpang ngon akidah. Teutapi lôn ka lôn peubuet salah, ya Tuhanku, beuyakin teuh bak geutanyoe adalah nyang peujeuet buet juga Allah. Keupeue cit lôn ka lôn peubuet salah? Adab ngon Allah Taala. Adab ngon Tuhan. Apabila Tuhan ka tabri adab di dalam ungkapan, di dalam bacaan, maka Allah Subhanahu wa Taala neukheun, "Qad afaut," ka lôn peumeuáh gata meunan. Dan ka lôn tôb keusalahan gata. Artinya, ka tatem akui buet salah adalah han takheun buet lôn, walaupun nyoe buet lôn. Keusimpulan, jamaah nyang teuhoreumat, dalam sisi akidah, nyang wajéb geutanyoe iktikeuet adalah Allah itu esa di dalam zat, dan Allah esa dalam sifat, dan Allah esa di dalam bekerja. Artinya, ubena keujadian hana nyang jeuet meunyoe kon Allah nyang peujeuet. Ubena nyang jeuet nyan teubagi dua, adakala nyang jeuet nyan khairun, adakala nyang teujadi nyan syarrun. Apabila nyang jeuet buet nyan adalah buet gét, dan apabila nyang jeuet nyan adalah buet hana gét, dalam sisi keujadian bandua-dua Allah nyang peujeuet, dalam sisi peungakuan, dan dalam sisi bacaan, dalam sisi nisbah, maka lé geutanyoe payah taakui Allah, ya Tuhanku, droeneuh nyang peujeuet buet, dan taát nyang na bak lôn seungkira kon neupeujeuet lé droeneuh hase lôn taát. Demikian pula adalah keikhlasan nyang na bak lôn seungkira kon neubi hase ikhlas. Demikian pula keubaikan nyang hase lôn keureujakan bandum-bandum ngon kareuna droeneuh neubi. Apabila lagée nyoe ungkapan dalam keuyakinan dan ungkapan di dalam bacaan dan di dalam peungakuan, maka manusia nyoe neupeugah lé Allah Taala, "Nyoe buet nyoe lôn bansa, lôn bri, lôn kheun buet gata, maka bak saboh saát lôn akan lôn bri imbalan." Keusimpulan, buet nyang neuibalah lé Allah Taala seubeunarnya kon geutanyoe peubuet, kareuna buet-buet Allah hana layak neubi eungkoh keupada geutanyoe. Teutapi buet-buet Allah keupeue neujak bi eungkoh keupada geutanyoe? Pakon cit neujok eungkoh lé Allah Taala sibagai ajrun? Dikarenakan kita mengakui adalah Allah yang menjadikan kerja, lalu Allah mengatakan timbal balik, "Teutapi kon lôn peubuet, teutapi adalah fa'alta, gata nyang keureuja." Maka inilah dalam bahasa kita geukheun nisbah. Nisbah. Apabila geunisbah, maka bak manusia na buet nisbah. Keupeue geunisbah? Sah nisbah. Pakon sah nisbah? Sah kheun bak manusia nyan na buet. Peunyeubab sah kheun bak manusia na buet, kareuna bak manusia neukeubah lé Allah Taala saboh sifeuet. Sifeuet peue nyang neukeubah lé Allah bak manusia? Sifat tamyiz. Artinya, sifeuet adalah hana baku. Makna sifeuet hana baku, sifeuet manusia neupeujeuet lé Allah menerima sesuatu perintah dan kemudian juga mematuhi satu adalah aturan dan adalah memberi sesuatu permintaan, sifeuet manusia ateueh nama manusia hana baku. Manusia na nyang neulakée lé Tuhan. Manusia nyang na neuyue peubuet lé Tuhan. Manusia na nyang neutham lé Tuhan, teutap lhée peue. Nyang peurtama na nyang neulakée lé Allah Taala bak geutanyoe. Dan nyang keudua na nyang memang lé Allah Taala neuyue peubuet bak geutanyoe. Dan nyang keulhée na nyang Allah Taala neutham bak geutanyoe. Teutapi lam tuboh manusia neukeubah lé Allah Taala saboh sifeuet. Peue sifeuet? Bak watée neulakée peue nyang neulakée lé Allah Taala bak geutanyoe, sifeuet manusia ateueh nama manusia jeuet jibri, jeuet han. Nyan manusia. Neuyue lé Allah Taala peue nyang neuyue bak geutanyoe ateueh nama manusia jeuet ipeubuet, jeuet han. Neutham lé Allah Taala ateueh manusia ateueh nama neutham jeuet ipiôh, jeuet han. Itu sifat manusia. Oleh karena na neukeubah sifeuet tamyiz lam tuboh manusia lé Allah Taala, apabila ka ipeubuet, nyan kon lé jih peubuet, apabila hana ipeubuet, kon lé jih nyang hana peujadeh peubuet. Teutapi hana peubuet karena memang Allah hana meuiradah, lalu antée ipeubuet karena Allah peujeuet buet. Antée hana ipeubuet, hana neupeujeuet buet lé Allah Taala, antée ka ipeubuet, neupeujeuet buet lé Allah Taala. Lalu keumudian karena memang taakui lé geutanyoe nyang bahwa buet nyan buet Allah, tapi tapeugah nyang bahwa juga Allah bak buet gét, neukheun lé Tuhan, "Bansa nyoe buet nyoe kon buet lôn, tapi lôn kheun buet gata." Basa Aceh neurasi lé Tuhan, neupeurasi buet nyan keu geutanyoe. Apabila neupeurasi buet nyan lé Allah Taala keupada geutanyoe, sah takheun seucara akai, soe nyang peubuet buet manusia. Soe nyang han peubuet buet manusia, maka seucara akal sah kheun. Seucara droe buet adakala peubuet buet, seucara droe buet adakala hana peubuet buet, itu dua-dua tersebut adalah bukanlah kerja manusia, tetapi wajib diyakini adalah kerjanya Allah Subhanahu wa Taala. Kesimpulan untuk yang pertama, wajib taimani adalah segala sesuatu sebagai nyak sah akidah geutanyoe ahad Allah di dalam perbuatan. Semua pekerjaan khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Geutanyoe meurunoe awai, untông baik dan untông jahat, dua-dua itu datang daripada Allah. Kalaulah untông baik datang daripada Allah, takheun untông baik datang daripada Allah dan tajatoh buet baik, takheun Allah peujeuet. Untông jahat datang daripada Allah Taala, antée jatoh buet jahat, bék peugah Tuhan peujeuet. Nyan ban keusimpulan. Pakri cit antée jatoh buet gét tapeugah Allah nyang peujeuet dan ngaku pih seungkira kon droeneuh peujeuet han jadeh buet gét. Antée jatoh buet brok tayakini mantong buet nyoe Allah peujeuet, tapi takheun tapeugah kon buet droeneuh Teungku, buet lôn. Lam basa ureuëng tuha jameun Teungku. Apabila sidroe ubit geumé lé sidroe ureuëng nyang teuhoreumat, meuteumé geunaséh bak ureuëng nyan pajan meuteumé gaséh dan sayang geuh. Na teujadi satu peukeurjaan nyang gadôh adab keupada ureuëng rayeuk. Lalu bila teujadi sesuatu keujadian nyang gadôh adab keupada ureuëng rayeuk, maka bagaih-bagaih geutôb lé ureuëng ubit nyan, "Nyan kon buet tuanku, buet ulôn tuan Teungku." Umpama jih geureuôb raya dikeue ureuëng, hana gét umpama basa geureuôb. Geukheun kon geureuôb lé lat tuanku, geureuôb lôn Teungku, Teungku. Padahai keupeue geutôb singoh geukheun lah na gata, nyan gata jeuet keu ngon Teungku. Pakon ka tem trok malée lôn lam kawan, han ka peugah. Nibak kira-kira bék malée lôn ka tem kheun malée droe keuh. Beginilah kira-kira ngon Allah Subhanahu wa Taala. Karena Allah Taala adalah zat yang sempurna, zat yang jamal, maka han jeuet tanisbah buet nyang hana jroh dan han jeuet tanisbah buet nyang hana sempurna. Pakon keu jak meunan? Karena hana layak tanisbah buet nyang kureueng bak zat nyang sempurna. Pakon keu jeuet meunan? Karena terjadinya kekurangan. Terjadinya adalah pelanggaran. Terjadinya barang nyang hana gét bukan karena ateueh nama kejadian, tetapi adalah kejadian jih tetap hana beda antara satu dengan dua. Pakon cit geukheun hana gét mencuri? Pakon hana gét menzina? Pakon hana gét adalah melakukan pekerjaan yang salah laén? Hana gét itu tinjauannya memandang kepada syariat. Karena Quran bicara adalah bék taceumeucue. Karena Quran bicara menyatakan bék tameuzina. Karena Quran bicara bék tacok atra gob. Karena Quran bicara bék tapeungeut gob. Maka apabila barang nyan meulinteng dengan memang larangan, maka geukheun teuk hana gét, hana gét memandang kepada syariat. Adapun tapinah syariat teungku, bék takalon huköm riba ka itreun ayat harrama riba. Bék tangieng nyang bahwa poh manusia gohlom itreun wala taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haq. Bék lé tangieng nyang bahwa huköm seumayang, bék lé tangieng kira-kira jih aqimis shalah. Bék lé tangieng huköm puasa kutiba alaikumus shiyam. Maka hana meuri gét, hana meuri hana gét. Hana meuri gét, hana meuri hana gét. Pakon ikeujek gét? Karena ka treun syariat. Toh nyang keunong ngon larangan itu hana gét, toh nyang keunong ngon amar itu gét. Meunyoe meunan, gét ngon hana gét kon ateueh jeuet buet, teutapi gét ngon hana gét karena ateueh atoran nyang meuikat deungon buet. Meunyoe meunan, buet Allah Subhanahu wa Taala gohlom meuikat deungon tangieng keupada syariat, hana nyang jroh, hana nyang hana jroh, pakri cit bandum jroh. Pakon keu jeuet bandum gét buet Allah Taala dalam beuntuk keujadian, bukan jroh adalah dalam beuntuk huköm, jroh dalam beuntuk keujadian, hana tangieng jroh dalam beuntuk adalah huköm. Hana gét dalam beuntuk keujadian, hana tangieng hana gét dalam beuntuk huköm. Pakri cit, ateueh beuntuk keujadian, ubena buet nyang teujadi khairihi wa syarrihi meumandang keupada syariat, minallah meumandang keupada keujadian. Jroh ngon hana jroh adalah itu ngieng keupada syariat. Bak ujong kalimat adalah khairihi wa syarrihi minallah, meumandang keupada adalah khalqi keupada keujadian. Karenanya, sidang jamaah yang terhormat, apabila teujadilah buet salah bak sidroe ureuëng, keupeue neujak zeub? Padahai adalah buet nyan juga Allah peujeuet. Jatoh buet mungkar bak sidroe ureuëng, keupeue neubi siksa? Padahai nyang peujeuet buet nyan juga itu manusia, ya Allah Taala. Jalan neusiksa lé Allah Taala adalah, yang pertama, karena mukhalafah dan meulinteng dengan syariat amar, dan yang kedua, karena buet nyang teujadi sah nisbah keu ureuëng. Bila takheun soe peubuet buet nyoe si pulen, sah kheun. Bila takheun nyoe soe han tem peubuet si pulan, sah kheun. Artinya, sidroe ureuëng nyang talakée geubri, sah takheun, "Alhamdulillah, neutem bri." Sidroe ureuëng nyang talakée han geutem bri, jeuet takheun sampoe até neuhan neubi. Pakon bahasa nyan sah takheun? Kareuna bak ureuëng nyoe kon saboh sifeuet, kon baku. Asai lakée musti bi. Asai lakée musti han bi. Seukira saboh sifeuet asai talakée musti bi, maka sama dengan teuh han geubri, han jeuet takheun han tem bri. Teutapi kareuna dua, boleh memberi, boleh han. Boleh keureuja, boleh han. Boleh memang item, boleh han. Teutapi apabila sifeuet nyoe na bak dua droe ureuëng, seucara aklan sah kheun buet nyan. Meunyoe nan, sah kheun buet nyan salah buet manusia. Pakon keu jeuet sah kheun buet manusia? Kareuna bak manusia nisbah jih na bak dua peue awaknyan, item ngon han. Meunyoe meunan, kareuna na nasab nyang geukheun dalam bab tauhid adalah geuboh nan nisbah, yaitu kasbi, artinya usaha. Kareuna na usaha bak geutanyoe, dan bak geutanyoe na teumpat usaha, ateueh nyan kheueh meurumpok iqab bak buet salah dan meurumpok sawab di ateueh buet nyang gét. Jamaah yang terhormat, apabila lagée nyoe ka tayakini nyang bahwa ahad di dalam fi'il, ahad Allah di dalam bekerja, makna jih adalah tangieng rata sisi. Rata sisi ahad dalam bekerja adalah ahad dalam kerja hanjeuet na tujuan. Ahad dalam kerja hanjeuet na maksud. Meunyoe na maksud di dalam kerja sama dengan hana ahad, Na alat dalam keureuja sama dengan hana ahad. Pakri cit peukeurjaan Allah Taala hana maksud pakon neupeugét. Buet Allah hana meukeusud keupeue neupeugét. Walaupun kadang-kadang terbiasa, kadang-kadang pernah taungkapkan, kadang-kadang pernah tabicarakan, kadang-kadang pernah talakukan penyampaian. Peue nyang biasa taungkap, tabicarakan, tabicara, dan peue nyang biasa taungkapkan ayat Al-Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah meukeusud neupeugét manusia ngon jin, hana meukeusud Allah peugét manusia ngon jin terkecuali nyang item ibadat keupada Nyoe. Itu sudah terbiasa. Apakah layak bahasa nyan? Hana layak. Pakon keu jeuet hana layak? Meunyoe Allah bak neupeubuet-buet na maksud sama dengan Allah hana ahad dalam keureuja. Pakon keu jeuet hana ahad dalam keureuja? Ujongnya bila Allah hana ahad dalam keureuja apa? Ahad hana kamal dalam beukeureuja. Apabila hana kamal Allah di dalam beukeureuja dan hana ahad Allah dalam beukeureuja, muaranya akan mengakibatkan adalah rusak akidah ahad di dalam fi'il. Pakon hana ahad di dalam beukeureuja? Karena Allah Subhanahu wa Taala adalah na tujuan. Keupeue neupeugét na tujuan. Dan kemudian hana kamal Allah dalam keureuja pakon? Karena adalah memang meunyoe sangkira ka kamal hana peureulée tujuan. Geutanyoe nyang ka lheueh na nangku, lampu ka na memang saluran dan jaringan lam daerah. Kemudian ie pam ka na jaringan lam daerah, tinggai rumoh geutanyoe nyang hana teutarek bandua peue, lampu gohlom teutarek, kemudian adalah pam gohlom teutarek. Lalu deungon kareuna arus lampu gohlom tapeutamong u rumoh dan arus ie gohlom tapeutamong u rumoh, dua peue geutanyoe mantong keukurangan, antée watée malam payah tapeuudeb dan tajak mita lampu keudroe rumoh. Dan kemudian juga antée tapeureulée ie payah tajak bak teumpat ie minimal pakek tima, pakek mon tarek. Itu satu keukurangan. Antée peureulée keuneuk manoe payah tarek ie ngon tima peulée watée. Itu satu keukurangan. Antée seupôt payah pasoe minyeuk lam lampu dan kemudian pakek lampu dan peuudeb. Itu satu keukurangan. Lalu kemudian pada satu saat kita melakukan adalah saluran sambungan. Tasambong lampu keupeue, antée meugreb hanya tinggai buka saklar sagai. Antée memang teuneuk manoe hanya pakri, buka kran sagai. Kalaulah buka saklar untuk udeb lampu, lampu han udeb. Kalaulah buka kran ie untuk iteubiet ie, ie han iteubiet. Maka menunjukkan adalah program dan rencana manusia itu sia-sia, gagal geukheun. Tatarek ie tetapi kemudian tabuka han iteubiet. Tatarek lampu untuk tabuka tapi han udeb, gagal. Meunyoe Allah reuncana neupeugét manusia dan jin jak jitem ibadat, nyang jin cit ka ban saboh nangku. Taneumita toh jih hana si jin Islam nyang na item ibadat cit ka hana nangku. Tetapi persentase manusia secara duniawi, secara dunia adalah leubeh le persen manusia di dunia nyang non muslim ketimbang dengan muslim. Adak ka kon 2/3, siteungoh leubeh. Kalau bukan 2/3 penduduk dunia non muslim, 50% leubeh penduduk dunia kon muslim. Dan kemudian teuteucok kira-kira jih 2/3 paling-paling nyang non muslim, teuteukeudi 1/3. Teudi siteungoh lé mantong nangku. Siteungoh 50-50, sikhan meunyoe penduduk dunia 7 miliar, 3,5 miliar mukmin, 3,5 miliar non mukmin. Kemudian nyang 3,5 miliar mukmin nyang tem seumayang padit droe. Nyang tem taat padit droe. Hai tauko statistik dunia, bék tauko statistik dunia. Bék tauko statistik negara, bék tauko statistik adalah memang provinsi, bék tauko statistik kabupaten, bék tauko statistik kecamatan, bék tauko statistik desa, uko statistik rumoh nangko. Rumoh nyang hana lé ubit ngon uji. Tujoh lam rumoh padit droe nyang na ibadat. Alèh nyan na 300 boh rumoh lam desa, padit boh rumoh nyang na seumayang. Jadi, tapeugét ukoran laju, kadang-kadang paling-paling 50-50 nangko. 50% nyang na, 50% nyang hana. Padahai bunoe tapeugah meukeusud Tuhan geupeugét manusia nyang item seumayang, nyata jih 50% item, 50 teuh item nangko. Maka gagal Allah Subhanahu wa Taala. Maka dengan karenanya kegagalan Allah Taala, kenapa gagal? Karena kebodohan. Maka dengan kebodohan adalah menunjukkan pakri, menunjukkan adalah ketidaksempurnaan. Maka apabila ka hana sempurna dan bodoh Allah Taala, sama dengan sudah pada Allah itu ada sifat kurang. Apabila bak Allah ka na sifat kureueng, maka sama dengan Allah Taala sudah sama dengan makhluk. Maka karena demikian, dalam ayat yang menyangkut, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni," bék lé taboh makna meukeusud Allah peugét manusia ngon jin nyang item seumayang. Meukeusud Allah Taala peugét jin manusia nyang item ibadat, item seumayang, item puasa, item zakeuet, item haji. Seb jai nyang han tem ketimbang dengan tem. Sama dengan adalah program Allah tidak tercapai. Jamaah yang terhormat, tetapi apa juga wa ma, makna, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni"? Allah Taala neupeugét manusia ngon jin keupeue neupeugét? Nyak na jalan jiibadat. Kon ngon item Teungku. Nyak na jalan jiibadat. Neubri lé Allah Taala keupada geutanyoe hareuta. Neubri lé Allah Taala bak geutanyoe aman jalan. Neubri lé Allah Taala bak geutanyoe keumudian memang na ngon jak u haji. Keupeue neubri atra nyan? Nyak na jeuet jalan, nyak na jalan tajak. Tapi meunyoe hana neubri atra nyoe, hana jalan tajak. 2020 meujak u haji, hana neubri na ngon jak pakri untuk 2020, berarti hana jalan tajak. Keumudian dalam 2020 takeumeung jak, hana lé hareuta neucok pulang, hana jalan ngon tajak. Meunyoe meunan adalah Allah Taala peujeuet manusia ngon jin nyak na jalan jiibadat, lagée neubri rezeki lé Allah Taala keupada geutanyoe, neubri amal rot boh nyak na jalan jak u haji, padit na jai ureuëng hana jak Teungku padahai ka seb. Padit na ureuëng nyang han tem seumayang padahai memang ka na jalan, udeb ka na, iseumayang han tem. Andai kata hana neupeujeuet lé Allah Taala, ya Tuhanku, lôn mita pahala seumayang. Ureuëng hana udeb, bang beugét. Ya Tuhanku, lôn mita pahala zakeuet, péng hana keupeue tabri. Ya Tuhanku, lôn mita pahala peurunoe iéleumé, iéleumé hana peue tajok Teungku. Jadi dengan karena nyan adalah neujok lé Allah Taala peue atra nyang neujok nyak na jalan. Hareuta neujok nyak na jalan ngon hareuta nyan taibadat keupada Allah, seudeukah. Iéleumé neujok ngon na iéleumé nyan pakri, nyak na jalan adalah tabantu ureuëng nyang gohlom jeuet. Keumudian adalah laén juga demikian pakri, juga demikian. Neujok geutanyoe keukuasaan pakri, nyak na jalan tabantu ureuëng leumoh. Neujok geutanyoe hareuta, nyak na jalan tabantu miskin. Neujok geutanyoe kira-kira ureuëng seunang, nyak na jalan tabantu. Neujok geutanyoe memang ureuëng meungeutahui, nyak na jalan tabantu ureuëng nyang memang ureuëng buta huruf. Sama dengan jih ngon jalan nyan han tagunakan. Péng ka na han tagunakan keupada ureuëng nyang memang hak bantu. Keumudian rezeki ka na hana tabri keupada, paleng minimal tabri langsong atawa hana langsong. Bri langsong meurumpok ureuëng nyang hana mampu, nyoe pat Teungku, tu bri langsong. Hana langsong pakri kareuna péng ka na, nyoe pat zakeuet lôn thon nyoe Teungku. Nyan hana bri langsong, tapi memang bri. Pakon? Kareuna ka na keukayaan pada akhir meuneukat dunoe, peuteubiet zakeuet dunoe nyang dinikmati oleh fakir miskin, tapi tidak langsong. Kemudian karena juga demikian yang menyangkut dengan hal yang lain, maka karenanya sikureueng-kureueng untuk geutanyoe nyak na hareuta ka tabantu bantu dengan hana langsong. Apalagi nyoe ka teubat tingkat dua kali, hana langsong bagi dan hana langsong geutumpuh, yang langsong juga geutampuh. Ini adalah salah satu daripada jalan. Kemudian apabila juga neubri lé Allah Taala kepada geutanyoe deuh taeu mata, ada kala mata maknawi, ada kala mata hissi. Keupeue deuh taeu, bék keunan Teungku nyang tutoe patah. Karena kadang sidroe ureuëng nyang geujak ureuëng hana tutoe hana mata. Itu mata maknawi. Apabila mata hissi, bék keunan Teungku, karena nyan salah. Itu mata maknawi. Sehingga tinggai geutanyoe pakri. Nyan tutoe nyan Teungku patah, hana peue adak patah bila lôn jak. Itu risiko nyoe habéh. Hai Teungku nyan salah, adak salah lôn peugah sigoe, urusan geutanyoe ka selesai. Jadi dengan karena yang demikian, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni," apabila Allah neubri peue atra nyang neubri sesudah neupeujeuet, ataupun di permulaan Allah ka neupeujeuet, neupeujeuet geutanyoe nyak na jalan taibadat kepada Allah. Tetapi ka lheueh neupeujeuet jalan ngon ibadat ka hana, ka na, han tatem ibadat, maka geukheun teuk, geukheun maksiat. Geukheun desya. Pakon? Ngon jak ka na han tajak. Ngon peubuet ka na han tapeubuet, geukheun teuk unsur sengaja. Tetapi ngon jak hana, hana geujak, maka hana dosa Teungku. Toh contoh jih, umum jih geutanyoe hana neubri keukuasaan lé Allah ngon jak u haji. Ék desya ureuëng hana péng? Hana. Lalu ka na péng. Lalu kemudian syarat nyang ka teurumpul, kemudian sehat ka neubri badan. Lam masa na péng, tuboh pih sehat. Lam masa sehat tuboh dan na péng, ngon jak pih na, han tajak, maka sama dengan watée neucok pulang lé Allah Taala, saman teungoh teuga han tajak, watée sakét barô taneuk jak pakri. Nyan hana lé jeuet keu alasan, teutap ada hai tajak keunan watée. Lam na péng han tajak, watée hana lé na péng barô tapakat jak, teutap hana jeuet keu mandum. Lagée geutanyoe juga, leumo peurunoe ureuëng laén pakri, teungoh na ureuëng meurunoe na iéleumé han tabri, watée hana ureuëng meurunoe hana soe peurunoe, maka bak watée nyan soe tem meurunoe bak lôn. Basa ureuëng Aceh geukheun, teungoh na keumampuan peue-peue nyang neujok lé Allah, gunakan keu peue laén. Watée ka hana lé keumampuan adalah memang hana peue tabri lé. Lagée nyoe lah kira-kira hikmah Allah neujadikan manusia. Keusimpulan, Allah Ahad di dalam zat, Allah Ahad di dalam sifat, dan kemudian wajib tayakini Allah Ahad di dalam af'al. Esa Allah di dalam bekerja, semua pekerjaan adalah Allah yang menjadikan dan tidak punya maksud dan punya kira-kira peue peureulée bak Allah Taala. Tetapi buet Allah sidroe neuh dan hana dikandong di dalam peue tujuan dan maksud. Pakon keu meunan? Karena Allah Taala hana peureulée lé keu rayeuk, karena hana lé rayeuk daripada rayeuk di Allah Taala. Nyang peureulée keu rayeuk adalah nyang mantong kureueng. Nyang peureulée keu sempurna nyang mantong kureueng. Allah hana lé nyang kureueng dan Allah hana lé nyang ubit, maka dengan sendirinya tidak memerlukan. Meunyoe ka sempurna, hana peureulée lé untuk tatamah, meunyoe tatamah, kon meutamah gét, meutamah hana gét. Ukuran di sinan 3 meter ubé paih imat lé kayèe Teungku. Tatamah bacut teuk pakri, pakat koh, meuhan takoh hanjeuet keu tumpang Teungku. Han sép pakri, payah tamah, meuhan hanjeuet keu tumpang. Kalau demikian, seunumpang di jih pakri, ubé paih barô jeuet. Kureueng payah tamah dan panyang payah koh. Allah Taala hana leubeh, hana kureueng, tetapi adalah kamal dan jamal, sempurna dalam segala pihak, tidak perlu pada laén untuk menyempurnakan Allah, dan hana jeuet keu masalah peue laén hingga Allah menjadi sifat, menjadi zat kureueng. Karenanya, sidang jamaah yang terhormat, itu yang pertama. Yang kedua, apabila tayakini ubena buet bandum Allah peujeuet, buet nyoe bagi dua. Buet nyang gét tayakini Allah peujeuet dan taakui adalah lé geutanyoe bak babah teuh Allah nyang peujeuet. Ya Tuhanku, Droeneuh nyang tukang peujeuet buet dan nyang peujeuet jroh, maka jatoh buet nyang gét uroe nyoe bak lôn, Droeneuh tukang peujeuet lé Allah Taala. Ngaku saja. Bila meunoe tangakui, Allah neukheun balek, "Kon buet lôn, hai hamba lôn, tetapi buet gata." Kheun Allah Taala, "Buet gata, kon buet lôn," itu nisbah, bukan menyatakan hakikat kita punya kerja. Apabila terjadi buet nyang salah, maka lé geutanyoe payah taakui nyang bahwa, "Ya Tuhanku, lôn ka jatoh salah." Hanjeuet takheun, "Ya Allah Taala, Droeneuh bukan peujatoh salah, Droeneuh nyang peujatoh salah lôn." Hanjeuet kheun. Pakri cit adalah lôn nyang peubuet salah. Meunyoe ka taakui lôn nyang peubuet salah, ya Tuhanku, kon menunjukkan kita ada bisa bekerja, tetapi adalah nisbah kepada geutanyoe menyatakan kekurangan dan menyatakan Allah sempurna. Bila ka taakui droe teusalah, kon dalam artian geutanyoe ék tapeujeuet salah, Allah neupeugah, "Qad afautuk wa qad ghafartuk." Lôn ka lôn peumeu'ah bak gata, dan lôn adalah wa qad satartuka, lôn tôb meu'ah. Artinya, lé Allah Taala hana peue-peue lé, dan Allah neutôb kira-kira hana neupeudeuh lé keusalahan. Begitulah di dalam penjelasan akidah yang menyangkut dengan adalah dua peue, ahad dalam zat, ahad dalam sifat, dan ahad di dalam af'al. Apabila ahad di dalam zat, sifat, dan af'al ka meuteumé keusimpulan demikian, maka sama dengan ujong jih pakri, hanjeuet kira-kira nyang jadi keupada kon ahad. Di antara jadi kon ahad na aghrad, na tujuan, hana ahad. Na maksud, hana ahad. Maksud peue? Maksud keu peue laén. Hanjeuet na maksud keu peue laén nyang kon droeneuh. Karena ka neupeurunoe-peurunoe lé Abi, Allah punya sifat istighna dan iftiqar. Pakon Allah hana meuhajat, jeuet na meuhajat keu peue laén? Bahasa nyang paleng mudah tapahami, karena Allah Taala, bak Allah Taala hana peue laén. Pakon geutanyoe meuhajat keu peue laén? Karena bak geutanyoe na peue laén. Pajan hana peue laén bak Allah Taala, pada wujud Allah hana laén, maka Allah nyang ka na hana meuhajat keu peue laén. Geutanyoe pakon meuhajat keu peue laén, na lheueh na teuh, karena bak na meuhajat keu peue laén, maka lheueh na meuhajat keu peue laén. Wujud Allah hana meuhajat keu peue laén, soe peujeuet Tuhan hana meuhajat. Wujud Allah hana meuhajat keu peue laén, dari bahan peue atra jeuet hana peureulée. Wujud Allah Taala hana meuhajat keu peue laén, pajan jeuet hana peureulée. Na Allah Taala hana meuhajat keu peue laén, pat jeuet hana. Maka wujud Allah hana meuikat ngon zameun. Wujud Allah hana meuikat ngon teumpat. Wujud Allah hana meuikat ngon bahan. Wujud Allah hana meuikat ngon ureuëng peujeuet. Maka Allah nyang ka teuyakin wujud han jeuet na meuhajat keu peue laén. Kiban meuhajat keu peue laén, Allah meuhajat langét bak duek. Allah meuhajat arasy bak piôh hék. Allah meuhajat kurusi bak piôh seumeuntara. Meunyoe ka teuyakini Allah Taala meuhajat langét bak éh, meuhajat langét bak duek, meuhajat kurusi bak duek, maka sama dengan geutanyoe ka teuakui Allah meuhajat keu peue laén, sama dengan pada zat Allah na peue laén. Geutanyoe pakon meuhajat teumpat duek, meunyoe taduek ateueh meja beuna pat duek beuna aleue, taduek ateueh aleue beuna pat duek beuna seumén, taduek ateueh honda beuna sila, taduek peue laén pakon peureulée teumpat gob peureulée keu peue laén, sajan geutanyoe na peue laén. Peue teuma peue laén, hana ureuëng peujeuet, hana geutanyoe. Maka sama dengan na geutanyoe ngon geupeujeuet lé ureuëng laén, antée lheueh na geutanyoe meuhajat keu peue laén. Na Allah hana peue laén, Allah nyang ka na hana meuhajat keu peue laén. Lagée nyoe meuyakini keuesaan. Kalau demikian, bék sagai-sagai teugambar Allah Taala itu lagi duduk di ateueh arasy. Meunyoe taiktikeuet Allah neuduek di ateueh arasy, sama dengan Allah Taala neupeureulée keu arasy teumpat duek. Meunyoe peureulée Allah Taala keu arasy teumpat duek meuhajat keu gob, arasy kon Allah, Allah kon arasy, sama dengan pakon meuhajat keu gob Allah Taala keu arasy, kareuna Allah Taala na gob sajan. Meunyoe na gob Allah Taala sajan, Allah Taala adalah hana lé ahad di dalam zat. Hana ahad Allah Taala dalam zat, sama dengan kita mengakui Allah Taala sama dengan alam. Demikian penyampaian, mudah-mudahan bisa tacerna dan bisa memaklumi dengan cara, dengan teungku peurluah, dengan keudroe, sehingga adalah ahad Allah dalam zat dan sifat dan dalam af'al, menyatu dan geutanyoe yakini, sehingga geutanyoe beutôi-beutôi kheun ureuëng muwahhidin. Demikian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.